Baya song an bung ke Dipu Debarma angke yang Bichandra Mono south side ni ani kami gangke Rajapur Lalmira Debarma para ar Rajapur gangke chini post office romjago ko kahai baya song chini yang Bichandra Mono ko kaisa mela mani abo melan bungka songroma mela riang rok mela kaimani abo gangke ai mela wa ang ani scooty langgoi thangka thangmani jangolo ang first gate ni melani first gate ni road ganani side ke ani scooty ruine ang mela nani mela bisinga habai thangka tarpore melao thangai ang manui rok akon rok nakha nawui nai scooty o thangai nai scooty ni diki bisinga an manui rok tonoi melao hai thangka hai thangai nai berai bai akon bai sabta pore ani chabi chai khaimanse ani chabi kus korika yak ni chabi kus korika borjan jokhai thangka ang bosai malia engkang kena ang ani dol koni na winai ani scooty o thangai borong no saka ani scooty kisa modogoi tongadi tai ang takaisa chabi nago thangai tipegena ni borong no sawine ang tai khoroksa ani dol no nawai bike bai khe nago thangai tai kaisa chabi tipega chabi tipene chai khai scooty rok chai khaibe akon bai nai engke hei te kisa me berai nai nago thangsi bono nai ang hai mela nani thangka mela bisinga hawi engke gori bai ako bai tabukle nago thangsi nai ni scooty nan thangmate scooty a jaga o kus korikha tlangai thangka mane ke je chabi manai abo tlangai thangka ani wan thumani geta bahai abo sab mangka but ani sinijak mano abo ani je sombomana ta am bagui dole bon direct tlangai thangmano ani scooty no tarpore engke ang tam khaika police no thangai saika police no thangai saka sa an le hai ke ani scooty kamai thangka norong kisa naigradi ni saka engke borong sao nini registration kagos rok tong number plate rok tong aur tipidi ni sao gang saka koroi ne ani to scooty namani to motamti kisa ndot dige ko bisa hanya bosor katui rong kata engke maneke ani rang ni problem ni bagai ang khaimaya ko ani saka borong na engke borong sao haikele englak nini scooty ni document rok bebeng tipidi haike jeng nini complaint na rangnai haike